Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi hasteni dal bidal amchaio sokpainani chengkha Silai Patham. Koktwi salo Gondasora thanani Rangajari Chakma kamini kaisa bolongo huijak mankha, yago swnamjak kaisa silai. Phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Chongmari phaimani jorao hasteo Silai Patham twinairokni uphla kaphla nukjakmani patimung obo kwtal koktwma liya. Abo hai kheno chongmarino kitingwi hasteni dal bidal amchaio phatar hasteni Silai Patham sokpaimani koktwma bo swkangni simino hasteni laibuma kwrwngjak tongmani kok silchamung. Koktwi salo 12 Battalion TSR ni F Company ni jawanrok patrolling khlaimani jorao Gondasora thanani Rangajari Chakma kamini kaisa bolongo huijak mankha, yago swnamjak kaisa silai. Phiyaba gana gini amchaio kebono nukliya TSR ni jawanrok. Aboni yagulo Gondasora thanani yago yapharwi rwkha 12 Battalion TSR ni F Company ni nayek Digendra Singh. আজকে অন্য দিনের মতন নায়ক দিগেন্দ্র সিংহ, উল্টাছড়া TSR post, area domination লেগিয়া রাঙ্গাজারিতে হেরা সকাল 10টার দিকে বেরিয়েছিল। সকাল 10টার দিকে বেরিয়ে সারা রাঙ্গাজারি এবং চাকমাপাড়া মাঝামাঝি থেকে একটা কান্ট্রি মেড গান পাইছিল। অন কোনো মালিক কে, কেরা তো কোনো পাওয়া গেছে না। অখন আপাতত আমি সিজ কইরা রাখলাম। এদি অখন আপাতত ইনভেস্টিগেশন চলবো। আমরা মালিক, কে মালিক হইতে পারে, অখন ইনভেস্টিগেশনে চলবো। এই যে গাদা বন্দুকটা পাওয়া গেছে, স্যার, আপনি কি মনে করছেন? সামনে তো 23-এ নির্বাচন, তো আপনারা কি মনে করতেছেন এটা? এটি হইতে পারে যারা শিকারি করে, তারা হইতে পারে। অখন তো ইনভেস্টিগেশনে যা আইব, অখন তো ইনভেস্টিগেশনে আজকের থেকে আমরা ইনভেস্টিগেশন শুরু করবো। Phiyaba phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino kitingwi bwskangni salo hasteni dal bidal amchaio tei Silai Patham tei pekhaknai manwi sokpainai abo tei sajaknai kokliya. Bureau Report, Chinkhorang.